Molweni bahlali, ya kukho isimanga kulanda usikuyo. Silapha ko BM section eKhayelitsha. Kwenzeke isimanga, kufunyenwe intombazana umzimba wayo ulahlelwe ngapha esingqongolweni kulanda uyibonakalisa amapolisa. Kodwa ke le ntombazana ngeyalapha kwalapha kufutshane. Igama lakhe ngu Asiphe Hlekwani. Kunzima bahlali, but before I get into details ndicela ke if awuka-subscribe uthi subscribe iseyincinci ke le channel, so sicela i-support yenu. Bahlali, we are going to speak to the family. Sizawuthetha ne-family, sizawuthetha nabahlali, sizawuthetha nobomakhelwane so that we can understand ukuthi kwenzeke njani, bamgqibele nini umntwana. Into esinjalo. Kodwa ke ngokwenyani abahlali bathukile, but masiveke ku family nabanye abahlali. So wamka ke bakusasa ngizovusa kulo mama wathi ngale jonga konima ndaya ndambomba umntanami iphele lapho ke. Yo. And uchomi behamba naye mhlawumbe nithethile naye. Uthi umkile yena wathi yolala azolala kube bekufutshane. All right. Also bewoka esiza apha. Bezolala. So ke ufakwa ke kokulala ulele lapha kade nango. Yo, kunzima. Kangibana ngoku asikayibelieve ithi bayenzekile. Tanami nofethu kuyayedwa nozabo. Yo, all of that. Uzeva lo uzeveni kwakhe. Unangaphi umntana? 22. All right. Kunzima. Ukwaziwe ekuseni bhuti phango 5 kwathi amadoda ngokaphumi. Umntwana nami ndimamele bandimelena amadoda waphuma ndingeva gate ivulwa. Ndaphuma ke ndathi hayi ndindoda ohlala apha kwam because andinandoda apha kwam. Ndaphuma ndathi bandochitha amanzi xa ndifika kho mama sebephayana kusalelwe apha kokho. Ndayokroba phandle ndafika elele ngesisu. Bathi abantu hayi ungambambi kuba awuthatha i-fingerprints kuphume zakho. Hayi nyana ndambamba ndafika ndajonga ndabe ndiqomba lo mzimba lesi siqondi siqelile xa ndizazi bazathi ngibani. Ubuso bujonge phansi ulele ngesisu. Ngoku ndiwuye ubuya kwam ndiphinde ndibuye ndikhwaza kuma yebadoda kaniphumeni ma lo mntana intombazana lo kube ngona apha kuthiwa hayi man kudala umakhulu ekhwaza makhe siphume uphu Asiphe bengona kuba kanti nguye la aphume ngolo hlobo kwakwazwe ndini. Kunzima. Bendive abahlali besithi kukho nendlu ichithiweyo apha nivile. Ayikachithwa. But sibafumene abenzi nabo bamlandele naba baphana. Baphinde bazichaza kwangokwabo. Basichaza. Hayi bafike la mfana semansithi hayi bendikhona. Sabafumanalohlobo. Yo, kunzima. All right, enkosi. Phela intombi yami iqala uphangela. Ngithembele kuye. Eqala uphangela. Kaphangela tata lapho uyabizwa nje ngalo. Ndiyena nguye beqala uphangela. Hayi brother yakhe. Ilapha na brother yakhe. Omdahla kuye. Khumbula umama sithi Asiphe botolo. Tolo hayi. Kubuhlungu kaloku uva kuye ubuhlungu tata. Kaloku ayamkeleki ngoku. Ayamkele nyani asayikholelwa ungathi uzawuvela ngabuya. Ungathi angangena. Angene kubuhlungu. Ntombi yami ngeli. Apha ngubala ngabako Uyilendlu bayayaza lo bachaya apha bachaye lapha. ndifuna ukuthiwa kwawulazima kanjani. Ke phake past hayi ngathi ngafike hle notata utata ke senze igate
ngoba kwakho kwenza igate utata wahlamba ukhona utata wakho sahlala apha endlini ngoku asiphe seromini wahlamba wahamba wayezishomini zakhe apha ebheki sebesihlele emane wasiphe 100 rand utata so wahamba ke netshomi yakhe baya esenta so mna ndendahamba ngoshiya apha endlini so uzilwele kwangokwasi ubeka kakhulu mandoda ngalwanye sophuke kakhulu ukuthi ukho mnandi because besisajonge elikhulu kuye njengomntana beqala ukuphangelela for abazali bakhe so ukho mnandi and ebengumuntu onayice athi makhazi nansi 100 rand thengani idrink bani ngokozangigoduza abengumntana orayithi yona futhi yube ndixoya nguye ebendixoya ndithatha apho sibandibeke endlini yami yu hayi mani into kasiphe mani hayi mani mamthathile ngommona ayisuka mani apha bendihleli apha izolo thing isikhathi besipha xa sifaka ngo4 5 6 langa bengakathoni ndabe ndizinqanelo ke mna ngingena apha utata wakhe uhleli apha nomakazi wakhe lebehleli apha umakazi wakhe lo unomlonzi ophileko so ndangena ke mna ke ndangena apha ndinxaniwe ke ndiuchopha ingxanelo umchopha waseyup ngawunze fonini ma ayike unsikelela ade akuba ndimnike 70 rand imali kule ntombi swelekileyo ke ukuthi mandimnike imali seyithi 70 rand nayo nge70 rand ube ugqithe sisiqhwala sengosibali sweleka ke bengumyeni wakhe ke lo dadethu wasweleka ube ugqitha ke isiqhwala sengosibali hayi ke sisele ke apha lo mntana uswelekileyo uhamba nomntana nyana ongaka ubuze kulo mntana ubani umntana omnyama lo mntana wanomntana omhlophe lo mntana wathi hayi uyise walo mntana omhlophe mina nje abantu omnyama uyise ambiza athi ubuyiswa lo mntana ake kuhlekwe lonto ke iyayizolo ke le emini ke ngoku benzekele emini sexaxa ngilibeka ke hayi ke disele ke cabale imali ayigcwali ke le ebhotini bezayithenga ngaba kusibali ke mina ngandokade bethu ugqibongena bezayithenga ngaba cabale imali ayigcwali ke le ebhotini siyifunayo kude kuze iniphu sisele le niphu imke ke ngoku emna ke emveni kwale niphu sekule ithanyana ke ngophango 7 imke ke mna xa ndimkayo ngoku ivexeni ngomakazi wakhe balo mntana oswelekile kondiyothuka ba hayibo lo mntana bendihleli naye izolo ecokoza kuyise nami uyise emnika ikhadi ba makoswipe into phakasibale lo mntana seswelekile and then bingengomntana ke ngoku ube ngumuntu obecele ngude amadoda ke bephangelela ngoba noyise ebefuna unifaka kwiWi-Fi eyenziwa ngulo mntana iWi-Fi ebefaka ngulo mntana ke biWi-Fi ndithi ke mna nami iWi-Fi ndinayo bayendlini so iWi-Fi nifuni inikiswe nabani ngoba andiyazi ophelelwa nini andifuni inikiswe nabani na ke ngoba iphele lapho so ndiyothuke ke ngolomntana ba ngolomntana ngaba ngolomntana lo uthethwa ngaye namhlanje yo tata into endiye ndayibubulela wena tata ndizayibulela ngoba bako BM besike savakala bangaba singabantu abarong nami ke bendiyikhalazela lonto yepatrol uba ngaba kuyapatrola kuphinde kubulawe labantu abarong ba into endiyayithanda ile iyenze abantwana bayenze lento babese bekhalaza sebefunyana so sebelungiswa ngoba umthetho ubuza bamde ngento umzali womntana uzabe ekhathazekile ngoba lo mntana utata ke ngoba ethetha nami apha besithi nguyena mntana athembele kuye besandaqala usebenza nguyena mntana bethembele kuye ke ngokulona ngoba umntana oyindodana nawe lento ndithethayo njemba uthetha nami umntana oyindodana usebenzela kokwabo komfazi ixesha eninzi so umntana oyintombazane ke ngoku yena wenzela kokwabo yabona so ke ngoku utata lo mntana ubhlungu kakhulu njengoba nizomkroba nami ngoba bendihleli nabo ke mna apha kule khanga wena ungumakhelwane mna ndingumakhelwane but ndihlala uxelele kubo loko ndinabo ixesha elininzi alright loko ndinabo ixesha elininzi ngoze utata walo mntana nomama walo mntana bazi kwasemaxhoseni wam bayekhaya lam lincinci likhulu lingakanani bazi kwanomama so ke ingathi yifamily kuwe
umngwe ngaloo ndlela nam ndibuhlungu kakhulu All right, buhlungu okay. kakhulu tata. Okay, no, enkosi kakhulu tata. I'm sure icacile kunothi kwenzeke ntoni nizivele ke ifamily nabahlali abomakhelwane bonke bathethile about le bayaziyo kundaba ka Asiphe. Ezinibona ke bahlali kulandawo sikuyo ngoku kuse Jafta Masemola kwalapha eBM section kodwa ke landawo sikuyo isini eyesibini le ndawo kubulewe abantu ababini kuthiwa babethiwe ke ngabahlali aba bebetyolwa ngokubulala uAsiphe. So imizimba yabo ikhona ilapho ecaleni kweshop asikwazanga go 340 because ayikagqunywa kodwa bachisiwe. Injalo ke mahlali indaba yalapha eKhayelitsha okwangoku masiphume.